Pinio sing te kaisa Jisu ni kokno khnalayan. Phasasla pola kathar te kulen Jisu. Kulen Jisu ning thigno khanaka. Haipano ning wasapano de khanaka. O kulen Jisu ni kokno. Baksa khnatring yaungi phanomano. Hari sing tini wansuk layano. Sing tini khnalayano a kulen Jisu tamo te bahai. Abo phatar hasti ni kokya. Sini hanino. Khwai khomulung amorpur amsayo bonorik thanai tongo abo sikon sa hinpano soitani samung tabuk abo trukhe tori logoi tongo mothani merarokno sokomori tongo udur mudro khlai kabangma baksa borokno girjao thangriya khlai tonibo paithani sal sampakha aboni marino oborok te kaisa Jisu basanai masia phatra basanai soidamni samung khlainai haifano poito tasadi Puilani poito krak ketongdi hus ongdi hini elambago singno bar no sao. Mathai 24 ni 24 sing tamunuk diari phatarok masia phatarok basanai tei borok soidemni samung khlainai. Onyakhe songjak borok no sudase lama kornai hini sao. Obo bahai borok no samani. Obo Jisu phale phaikya. Rele ringjagi phaikya. Haibono mathangjak mani no kahamke saimanya. Langmani bijabo bomung sijagarok. Borok ringjagi phaikya hampano borok kubuino saimanya tei borok soi Jisuno mathangjak mano kahamke saimanya ni bagai a liloni ri kahamno sumyani bagai borok tamo ong male lama korawo sekang bairano singno elambago sojak khlaidiwo haipano huskurui lama sing korawo kok hingke langmani bijabo bomong kurirok borokno lama le koroflai tongo kulen Jisu te kaisa Jisu bo soidoni samung baino lama kororina singo Khomulungo khoroksa kidney hamya kulen Jisu ni aro thangai surijagai hamkha tabubo abono Jisu hinino poito sasugui tongo teibo arono sakni mothao thangyawi bo kulen Jisu no tongoi kaisa gro bongoi boni amjairogo samung khlai tongo khoroksukno mademanno lama kororina ni bagai aro dikuni bosarok secretary tei sakno leader hinai sanairokbo abo bai belai kheno kringjak soitanni samung soitan bo khlaio khlaimano hinai elambago sao ning aro thangai hamu hiniba tamni a soitan noba khulumui tongnai kaidole khoroksa se boni sajlabo khoroksa boni mangbo kaisa susukse boni mangkani kaitha mungi manja bo thui thangai kathang tongo tabubo kathangno bomol brum thiplaya kaitrose o kusam lamao se singtongna nangnai aro se poito khlai yarung sura nangnai kha kipilnani nangnai kulen Jisu boni mungo khasrangjaknai mungsapano kurui bo omorpuni khoroksa mathangjakmani kokno saimanya lama korojak borokse phola kathani sil bujagya te kaisa pholani mungbai lama kororinai khoroksa se borok sao kaitoni aroni 7ta phola phai borokno sakiri kha o borokno kulen Jisu hinai aw ophanong khana haipano akok baile ang tamni poito sawi tongnani elambago singno belai khe srai ke sao soitan bo pohorni suari haike phai singno phunugui mano hane elamba bai gothokjak de gothokjagya singawno seri nanya nangya de joto phorno poito tasari hini singno elambago barbar sao haipano sing elambagno bosaira sing joto pholano no poito sai payo wanama singsa hinkeno o 7ta pholani kokno sakeno ang muito mano sainani almighty god no saini Jisu bo a 7ta phola bai malai no sakno Jisu hinai nao o yang siang bin hinke a 7ta pholano sainao bo Jisu hinai sao te tipurao bo phai kulen Jisu hinai sao kabang ma jagao no borok sai tong ke Jisu le koitang nai ba sing obono sena nango elambago thangisung sakangno singabono saimani payo obo kathei tatal tabo gelambago thangang kebo singnugo kaituni 7ta phola tore tongba kaito to khoroksa se te boni pholabo khoroksa te boni sajlabo khoroksa se phasajla phola kathar borok khorok tamui khoroksa kaito se sing abono bo kahamke saimana nango hinke okokle borni mankha pari sing nayano phunukjakmani ekni 4-5 singaro nugo ang johon Asia angkorni motha kaisini ni thani omono sihoro phaina hennai a kaito norokno khairokthung kha kajang rithung bo tabuk botongo agi botongo bini asuk thayungni buskango tongnai phola kaisini singoro nugo bini asuk thayungni buskango tongnai phola kaisini te Jisu Kristo norokno khairokthung singoro nugo phola kaisini kaituni phola kaisini kokno sao kubui de kaituni kaisini phola tong sing elambakno rek sao nyaikhe sing belai srai mo kaituni
kaisini phola kri kaitini phola kaisano haipano okokle tamni bagi sajakma obo kaitini phanno phunung mase te kaitini samungno kaitini singsa sano phunung mase bo bisike phan ganang te bo tamo samung khlai singnugo Isaiah chapter 11 verse 2 te subrayuni phola bini sakao tongnai simung te ringmungni phola kok kaham te sasurinai te phanni phola wanchungmung phola te subrayungno kirinani phola bini sago tongnai kesingoro srai steke saimano elembakni kokno elembakno sabai sanai sing sak juri sabai sana thangkake lama se koronai aro sing satta pholani kokno nugo tam nuk Lord, wisdom, understanding, counsel, might, knowledge, fear of God. Kaituni aje satta phola hini himani abo kaituni suar te kaituni samung bono poito khlanyarno rimase aboni bagai obo literally buji jaknaya typology se okokno akare ingite se saitongo amon bagai phunuk jangmani bijap akare ingite mangse kok sao singobno phangke je heitung abake buji jangnaya haipano mokol muthup jakhinke okokno poito busaglak khabo khnatak jaglak tabuk borok okulen jisuno no soisonyo jisuno mangongoi asai phaikya tabuk boni 30 বছর bo ministry khlaitongo hini borok poito saitongayo bo 33 বছর theinai 2027 bo theinai oboro wansukmani bisikse kirima singsa jisu kristo batamo ereng de koibar bo phai thi panyani ba saimanya buji slap manya saksakno Christian saksakno elembakni kokno sijakni sing haino lama korolai tonglayo obo belai khino kirima singsa sini motharok tabuk kaitini kokno saimanyani bagino kaham ke phiringjagi ti sajagani bagino sini motha 50 বছর 60 বছর ni kasam hinpano kabang ma poito khlanyano mathangjak mano saiman sugia botong mathangjak mano saimanyani bagino tini sadharanto akulen jisu baino lama korolai tonglaible sing mokol phiok na jora phaikya sing association nei borom hine kotor hine kusuk hine pos hine simi tonglaikya phiaba mothano naikini khlanyani matangjaknani kokno sawi pholao krakes namuiti sanani mothano tuyo suwi kufur klaiti sanani sini nahar mungkuri aboni bagai sing mokol kiokna nangkha sisana nangkha kristani pohor sini sakao klanya nangkha tabo gomai phatar roni khio kasawi kabangma borokno motharogo thanglaya confuse ongoi dong kasal omor pro thangai khumuloni thangai gari reserve na lai gari bai thanglai shonibaro thanglai robibaro borok girja khlailayo kasal khlai malayo yangle nogganao se girja khlailailia bisikhe borok mokol muthup jakha pholao borok thi thangka ubuitamo tataltamo saisi manlia aboni bagai daktino khaki fildi o kolen jisu nono mungsapon khlairi mangla nini sakno hamri u himpano bo pholano mothangi mangla bo nini sakrini bagai bobishor bani khlai himpano bo nini mothangjaran bagai mungsa khlai mangla on bagai o sangsarikota aboni yakare ubu jisu kasam lama kifili ma phainai abose matangjaknani lama tabo boroni phurungmungrono ki hisa naileno borogomai ni sawo hoba soiten bai tongkha te aboni bthai hingkake ke nongkha ni sawo aboni bagai no ken soita nongkha ni sawo oborogongkha elembak bai kisi sapono gothoya elembakno sabul nabolkhe phurungmase obo katsei soitene aroni simino phaimano te mungsane aroni phanuya sing belaikeno sotorko ma tongnai katsei nyono singsa sake swari phai sapai ke henpano kaitor haike nukjagi sapai ke henpano elembak bai gothoge hanke sing poito sasumase kri tabugo maike sawunyo tongpai ke hanke nini ani phala bisikke mohamulloban soitan bo saimano khorosasukno lama kororiman khakeno bo abo baino tongthokjago awan bagai soi lamao soi jisuo poito kra ke tongdi tai mothao mathangjakmani kokno kaham ke saimani firingjakdi abose belai khenangmani phari tabuk borni main je doctrine borok lama korok kukmani hingake kaisa elembakni kokno tuise sing naileno phunukjakmani 2 ni 17 aro signugo khunju tongkhe ba phola motharokno samano khnadi keplai ongnai rokno ang khateui tonmani mannano rinai khateui tonmani mannano rinai oro signugo khateui tonmani manna abo pholani samungno sawo te jisu kristo no represent khlayo jihudirok mannano naitu lai borok a huijak manna boro manna hine sangsani mannano pheba jisungkha pholani manna sing bono mannai
o kokno samase ang borok jotono holong kufur bo thaisa rinai o jorao Griku Roman jorao bizar ong khangkangke borokno holong ririu ni sawa jodi majra manja khangke holong kosom majra kri hingkake holong kufur o holong kufur abo Jisu Christin thuibai susajak manino represent khayo hingke tabugoro singnugo aro mungkatal sijak tongo abono mannai borok simi se sawi mano tei khorok saphano manya o jagaono borok lama koromani mungkatal sijak a mungkatal sijago kulen Jisu hini thepaka abono singka hamke saimana nangnai oro sawo aro mungkatal sijak tongnai hini sawo sini porijoy tamo singsukna hal thanginai sini porijoy ba tamongno singram sam jodo modo dengno kaitro bata mosuk na hau thangai singno katal sini mungdiri no singnugo Abraham no mung salari mani boni mung Abraham tongmani Abraham klarika jakone bumung no Israel phari mani singnugo sol polongi thangmani no singnugo omai keno tebo kabama jago kaitor bono poito khlainai borok no bumung slairi mani singnugo aboni mane tamo aboni mane nongkha sing Jisu phayei sini mung kata longkha tabugo sini mung obosrap saniya mol brum ni sini mung new identity new destination abo srap saniya mol brum se sing sukna hau thanginai Kristoni bumung baise sing sini jagano karon hamjuk boni saini bumung bai sini jaknai ang poito khlayo sukna hau thangai kaitor singno mung katal dinai aboni maneno sini katal sini mung katal tongmung mol brum ni sinimung mol brum ni tongmung no sing mana thangi tongo abo sing sukna ho thangai mol brum ni program no samase abono kharaibo a holong sakao je mungkatal sijak hinmani abong kha Jisu Christoni bumung ni kokno samase tamni hinba sing je pro bisaro thango sini je ksam abo somsok gana pheba Jisu sini bumung no tanai Jisu ni bumung sima bai singno nirdos khladikha kaituni jolimung joto sini sakao tongbai mani pheba Jisu Christoni bisingti nao bebagno hamui thangbai kya tamni hinba Jisu Christo sini joto dos no nama yagulo bo kalbari kuso thui phop jagai thangai basama bai bo sak no phunukha bo singno muthangka te boni bumung bai simise sini muthang jakmung abono samase oro srai ke bujina bagai Jisuni bumung singno rikha te a bumung bai no sing nirdos a bumung bai no sing somsok krei majra krei hini berjakha nini ani bumung baiya ning je sikpano sijak nukjagongui tongdi kulen Jisuni bumung baiya yang siang bin ni bumung baiya jahangil jani bumung baiya ang sanghong ni bumung baiya obo Jisu Christoni bumung baise sini muthang jakmung aon bagai Jisu Christono sing suknao thangkangke boni tebo katal samung katal sini mungno sing nukna thangai tongo kai torong kha pai playa sing bono bojiwi pai manja o sangsaro ba srapsani program se sukna hawa mol brum ni program no sing nuginai katal samuno sing nuginai phari sing amro se khatung lai tong lai no o katal bomo rokhi mani abo sing no confuse khanya bagiya sing elambang no kaham ke khok tangeni bagi se phola kathani bisingti sing wansugya bujilai ani bagi se sing confuse o mung katal abongkha Jisu Christo sini katal sini mungse Jisu Christo ni bumbai ang sini jakmase ambai phari ব্যক্তিগত personally ning saide mankha poito khlaimani abo ব্যক্তিগত hini saworo a borok simse saimana hini saw mathang jakmani bepar abo belai ব্যক্তিগত belai personal nini ani poito bai te khorosa borok mathang jagya nini poito bai ning Jisuno ব্যক্তিগত cinema bai simise ning mathang jaknayo kokno samase aun bai phari sing motharogo krakhe basalai siwano omai sikon mikon deri phatra mase phatrok bai sing lama koroi thangake sini motharok ba belai khen noromse kaham tikon kotor rangri ganangong tam khlanyani kaham pastor kotor theology pori phajak bai tam khlanyani sini motharok se ran chawi tongo sini motha phanmaya mera kamazak no sing nai tugya aun bagai sini motha tini omai obostha pharike kok kabang mano sajakha sing sotro kotong laino te o video no man khangke khomulung Amorpur te khwai amhai amchayo share khlaimano sajak khlairi mano kai tor norok jo tono hamari khlaitun amen